Udah nyala, Ong? Nah, udah. Ayo mulai. Ayo. Hitung dong. Oke. 1, 2, action. Iki. Ini kagak, itu kagak, mana-mana juga kagak, putak-putak di situ aja. Kesini kagak, kesitu kagak, kesono kagak, udah di situ-situ aja. Iki, iki, ini kagak, itu kagak. Halo guys, selamat datang di channel YouTube gua. Ya, penuh bang. Apanya yang penuh? Memori HP lu. Nah, iya. Padahal tadi gua udah hapus-hapusin video-video yang gak penting, Ong, di HP gua. Kayaknya kebanyakan aplikasi tuh di HP lu. Lah, emangnya ngaruh? Ngaruh lah, aplikasi kan makan banyak memori juga. Terus gimana dong? Ya hapusin aplikasi yang gak dipakai. Oh gitu. Coba kira-kira yang gak kepake mana, Ong? Ah, mana gua tahu. Itu kan HP lu. Iya. Ya udah bagi hotspot sini. Ah, ngapa jadi minta hotspot? Kota gua lagi habis, Ong. Kalau ngapus kan kudu pakai kota. Gak pakai, Bang. Tinggal hapus doang juga. Ilok ah. Lo coba baik. Gua coba ya. Lah iya, gini bisa ini. Menan ah. Makasih ya, Ung. Ini micet dihapus jangan ya? Jangan ah, sayang. Wih, banyak juga yang ngasih gift ya. Ngomong-ngomong, mana nih si Ucup lama banget ngambil pacul doang. Nah, itu dia. Lah, paculnya mana, Cup? Kagak ada, Bu. Kok nggak ada? Lu nyarinya kagak bener kali. Udah bener kok, kalau salah udah pasti dicoret. Gua kata ngerjain soal, serius gua. Serius, gua udah cari-cari tadi di belakang rumah Bang Oking, tetep aja kagak ada. Aneh amat, perasaan kemarin gue liat ada dah. Dipakai nguli kali sama dia. Iya kali ya. Terus gimana kalau nggak ada pacul kita nggak cuma di lumpur nih, Bu? Bentar gue mikir dulu. Gaya-gayaan mikir kayak punya otak baik lu. Dih, ya punya lah. Iya dah, si paling mikir. Udah dah, lu pikirin dah tuh, gue mau balik dulu bentar. Lah, kok lu balik, Cup? Balik dulu makan bentar, kalau buat ini belum makan dari pagi, terusin lagi. Dan lama-lama. Iya, tungguin. Ucup kan kalau makan lama, makan nasinya sebutir-sebutir. Bisa lumutan gue di sini. Itu gue balik juga dah. Nah, memori gue udah kosong nih. Ayo dong, kita bikin video lagi. Ayo. Duduk. Nih pegang. Oke. Bentar, gue mau dandan dulu biar gantengan dikit. Hehehe. Gimana, Ung? Masih tua. Gua nanya, ganteng apa ora? Bukan tua atau muda, Pak Ung. Ih, gua geri-geri lu. Iya, ganteng kok, ganteng. Oke, sip. Ya udah, yuk. Oke, gue rekam ya. 1, 2, action. Halo guys, selamat datang di channel YouTube gua. Oke guys, hari ini gua mau nge-review warung Bang Paung ya. Lihat aja di sini. Nih macam-macam, ada makanan ciki-ciki, kacang-kacangan, ada macam-macam ya, tetek bengek juga ada. Selamat, untung aja lari gue cepet. Ada Bang Joker sama Bang Paung lah. Gue kesana aja dah. Gitu deh. Oke, perjumpaan kita sampai di situ dulu ya guys. Jangan lupa like, komen, dan subrek. Kalau enggak gue masukin erang-erang lu. Cut. Mantap. Bagus nggak, Ung? Bagus lah, siapa dulu kameramennya? Coba sini gue lihat. Nih. Iya bagus. Keren kan? Keren dah, Ung. Lu berbakat jadi kameramen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Paung sama Bang Joker habis ngapain? Saya liatin dari sono ngerekam-ngerekam. Ini, Bo, kita berdua habis bikin video buat konten YouTube gua. Anjay, Bang Joker punya channel YouTube? Punya lah, kan gue YouTuber. Emang subscriber Bang Joker berapa? Belum banyak sih, baru 2. 200.000? Bukan. 20.000? Bukan juga. Oh, saya tahu nih, 2.000 kan? 2, Bo, 2 biji. Baru gua sama Paung doang, ya, Ung? Yoi. Buset, 2 biji. Subscriber 2 biji mah belum bisa disebut YouTuber, Bang. Nah, ngapa? Suka-suka gua lah. Lu iri. Udah, Bang. Edit, terus upload dah. Oke, bentar, Ung. Gua edit dulu ya. Bentar. Babu mana? Tadi perasaan gue suruh tunggu sini dah. Bocah emang bungal banget tuh ya, orang suruh tunggu bentaran doang juga. Wah, beda. Ya, kok kayaknya checklist sih. Telepon beda. Malah tidak aktif lagi. Kemana tuh anak ya? Apa jangan-jangan dia balik juga ya? Samperin aja. Hihi. Bang, pakai efek yang itu, Bang. Oh, ini ya. Buset, ganteng bener gua kalau begini ya. Sound-nya. Oh, sound. Sound apa? Toa apa sound apa nih? Buset, mau jadi sound. Wah, geramang geromong nih bunyinya nih. Cakep nih. Ya. Wah, keren ya. Wih. Awak mulu kayak penonton bayaran. Hehe. Bang Joker. Hah? Bang Joker bikin YouTube biar apa? Biar terkenal lah. Ntar pas terkenal, gua pasti banyak duit. Kalau gitu ngapa nggak mandi lumpur aja, Bang? Hah? Mandi lumpur? Ngapain mandi lumpur? Ya biar terkenal kayak yang di laptop kotok. Emang kita kalau lab mandi lumpur kita bisa terkenal, Bo? Ya bisa, Bang. Bisa nambah followers juga. Terus kalau banyak yang nonton, banyak juga yang ngasih gift. Gift? Gift apaan sih? Gift itu hadiah, Bang. Giftnya duit? Koin sih bentuknya, tapi kalau dikumpulin bisa jadi duit. Ilok ah. Beneran, Bang. Kalau bohong Bang Paung sambar geledek dah. Sudah, ngapa jadi gua lu, Bo? Ya kan saya masih anak kecil, Bang. Lah, apa urusannya hidung? Kan saya belum punya KTP. Lu kata geledek sama kayak bikin SIM. Lu kata siapa, Bo? Mandi lumpur bisa terkenal sama dapat duit. Kan saya nontonin tokotok tiap hari, Bang. Nih ya, saya aja tadinya sama Ucup mau mandi lumpur sekarang. Cuma dari pagi nyari pacul nggak nemu-nemu. Pacul buat apaan lagi, mancung? Ya buat bikin kolam lumpurnya, kan harus dipacul dulu, terus dikasih air dah. Emang yang udah banyak yang begitu? Nih ya, saya kasih lihat. Nyari apaan sih lu, Bo? HP saya, Bang. Ngapa HP lu? Kok nggak ada ya? Nggak ada. Emang kemana tuh HP? Jangan-jangan. Bo, lu mau kemana? Bentar lu, gua ngejar Babo dulu, Bung. Iya, Bang, hati-hati. Bo, tungguin, Bo. Kemana sih tuh anak? Di rumahnya kagak ada, di rental place juga kagak ada. Pesan kalau udah ngilang langsung susah banget dicarinya kayak ujung selatif. Aduh, ada dia lagi. Bentar-bentar dah. Itu apanya kayak gua kenal. Nah, bener kan tuh apanya Babu? Nah, itu dia, Bang. Itu HP saya yang dipegang dia. Lu nggak apa-apa, Cuk? Nggak apa-apa. Udah, kita ambil HP lu yuk. Ayo. Iki, ini kagak, itu kagak, mana-mana juga kagak. kagak, kesono kagak, udah di situ-situ aja. Ikik, ikik, ini kagak, itu kagak.